Mae yna rai yn gwario eu sadyrna yn traethu yn Stretford End Old Trafford, a rhai yn rhuo gyda'r dreigiau ar y cae ras. Ond y fi, fydda un dod i gefnogi'r llanciau lleol yn y San Siro! Pits yn dechrau dda, Gwyn? Di, di. O'n i yma ta wyth bod yma. Cerol yma. On. Efo tractor bach coch me? Ie. Ydy gael tractor iawn fatha ffarmwr yn byd? Sa'n neis cael un fysa? Gwych iawn. Rha iawn. Mae'n heiddi cael iawn i chwarae ffordd roed. Yn dyn, ti'n iawn? Di. Dim rhyw beth mwdlyd. Na. Fe'n machno. A gelne. Broker new. Broker new, broker. A gwair ei hir ne? Ti'n eisiau gwair ei hir ne? Na, gwrs. Pan ti'n chwarae fatha tiki-taki fatha ni. Ia. Diolch ti'n mynd baned, Gwyn. Cyso. Rhaid i fod cadw ddim yn baned meithed ni'n gael erioed. A fi ne. Eros, Lloyd. Ie. A Dafydd, Pandy. Iawn, Dafydd. Iawn. Eros, ti'n mynd chwarae heddiw? Na, dwi'n brifo. Ti'n brifo? Dwi'n cymdeithio ato, so. Dim ar y cae? Na. Nos Adwn. Ie, Nos Adwn, ie. Yn dren i'n bych. Ie. Ok, da iawn, gwych. Ta sa ti'n mynd i sgio yn Swistir efo nhw, de, fatha tîm, a bod na dan yn y lodge. Pa un sa ti'n achub gynta? Wel, y ffordd o chwarae lenni, sef fi'n ôl Rhys Cwyn Banc yn gynta. Se ti? O ie, se. Syth bin, sef fi'n ôl o. A dyn, ar wahân i McDonald's, bys gwna bygele i gynnig? O, maen nhw dîf da, chwer o teg. Ti wedi gol greid fod nhw, di methu dal pêl. Ti wedi sŵi? A chi watcha hynny'n de? Tic-tacs da. Tic-tacs. Eith rogia. Cofio pwy ddod chi'n de? Ti siwl di mewn? Na, gwrs. Ond gwaith chwys, felly. Wch, a fi. Dyma Alaw, Gwraig Gary, y rheolwr. Ia. Helo. Dwi'n rili siarad efo fi bore a gêm ynda. O, lwcus. Ia. Neis, dwi'n cael bachlon hyn. Ia, beth dwi'n licio fwy amdano fo ydy, fel ti'n gweld, mae yna fabis yma, mae yna fobl o bob oed. Mae o'n ar ddisadwm, mae o'n dwrnod iawn i gymuned yn dydy. Ynddi, o'n digres. Ynddi. Chwip o gol gan Leon Kirk. Dyna chwarae yn well yn yr ail hanner. So, gobeithio. Dan ni'n cael un neu ddau arall. O, free kick. Da, ynddo e? O, ynddo e. Nes i sgori gol fel erioed? O, nes i sgori un yn y fillan efi. Lovely free kick. Fantastic. Do. Do. Man United, you don't match Llansannan football team. Do you get to go out with the team after the games? I do go in the pub, and we do have a little tete-a-tete. I say no more. Wel, da ni wedi colli. Mae'n bwrw glaw, dwi eisiau mynd adra, ond diolch i chi am ddod i'r Llan Siro. Gwelwch chi eto ar sgorio.